Zikomo kwambiri. Choyamba ndati mundilole ndikulandireni kumkumano uno umene tikuchitira mmamawa uno ku Lilongwe. Choyamba ndithokozeni atolankhani kuti mudalandira uthenga, simunanyalanyaze, mwafika mu chipinda chino. Komanso mundilole ndalandire amene akutisatira kuchokera pa tsamba la mchezo la Zodiak, ena amenenso akutilondola kuchokera pa Luntha Online. Monga mukudziwa kuti ife Amalawi timadziwika kuti ndi mtundu woopa Mulungu, chifukwa cha chimenecho timafuna tisanayambe zonse mundilole ndipemphe ozipereka kunena kuti adalise mkumano uno ndi pemphero. May I invite a volunteer to bless this occasion with a word of prayer. A volunteer, please. Let's close our eyes and pray. Our Heavenly Father, we thank you for the gift of life. We thank you, Jehovah, even for the peace living that is before us. Father, this was the day that we just imagined. The Lord Jehovah, you've made it possible for us to be able to meet and to hear whatever is going to be said. Father, Lord Jesus Christ, we are committing this press briefing into your hands. We pray, Jehovah, that you come through for us and you lead us. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you very much for that prayer. Without much ado, let me invite the panel in front of you here. By the way, my name is Sylvester Namiwa. I'm the Executive Director for the Center for Democracy and Economic Development Initiatives. Ndisindike pano kuti monga mwachikhalidwe, monga mwachizolowezi, zokambirana zathu zambiri zikhala mu chiyankhulo chachichewa chifukwa nkhanizi zokhuza Malawi osiyanasiyana. Komabe apo ndi apo tiziponyapo Chingerezi. Ndiye monga tichitira masiku onse, ndili ndi chikalata chimene ndichiwerenge mu chiyankhulo cha Samunda. Tikamaliza pamenepo, mzanga Comrade Asabuni Phiri azawerenga mu chikalata chomwecho mu Chichewa. Ena mwa ife adzapherapo mphongo. Komabe amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Ine mwandidziwa, ndimafuna ndipereke bwaloli kwa azinzanga kusogolo kuno kuti aliyense azitchule zina, tikatere kumene konso anthu akudziweni. Ine ndi Comrade Asabuni Phiri, kuchokera ku CDEDI. Ine ndi Nyanyiwe Soko kuchokera ku CDEDI. Ine ndi Blessed Sukwa kuchokera ku CDEDI. Zaida Ansari Kosin. Omega City CDEDI. Popeza kuno mwatidziwa, zikhala zovuta kuti anthu akopedwe ndi msonkhano wathu wankhani asanamve mawu a inu eni. Kumenekonso tikudziweni. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Community Radio. Naomi Chiboma, Lilongwe. Nelson Madonga, Times. Wendy Mkandawire, Channel for All Nations. Lloyd Mani, The Malawi Post. Austin Ngoma, MBC. George Shwayo, MBC. Jack Lolo, ABC. Henry Malunga, Luntha TV. Open Kunyere, Zodiak. Ine ndi Austin Kalinga kuchokera ku Mzati Kwelera TV. Nixon Mvula, BJFM. Elalo Joshua, Luntha TV. Lydia Banda, TWR Malawi. Humbo Kariwo, Times. Ken Kolindima, Zodiak. Zikomo kwambiri. Mutha kundivomerezano kuti mphepo imene ikudusa muno ndi yachibale, ife tadziwana. Bungwe la CDEDI, bungwe la Malawi, nthawi zonse akamva Malawi eni ake kuti tili ndi msonkhano wathu wankhani, amatiyankhula nkunena kuti kuonjezera pa nkhani zimene muli nazo, chonde chonde nkhaniyi musakayiwale. Ndiye ndili ndi nkhani zitatu pano zimene ndiyambe tisanafike ku nkhani yathu yayikulu ya tsiku ya lero. Nkhani yoyambira, ndiona kuti NEEF, bungwe lija lobwerekesa ndalama, kuli anthu ena adagulisa mbuzi, kupanga magulu kugulisa mbuzi kuti apange chikole kuti alandire ngongole. Koma zinthu zazikhala zimakomera anthu andale, ndiye anthu amene wakufuna ndalama zawo. Ena anakangongola ndalama kuti apeze mwayi okangongola thumba limeneli. Kuli chete. Titafufuza, titaona, zimaoneka kuti ndalama zija zimapita kwa anthu oti ali ndalama kale, aphungu ndi anthu ena amene amaziwidwa pandale. Amene amavota, amene amalipira msonkho, ndi awakudandaulawo. Ndiyeno popeza ogwira ntchito za boma atsekera, tikamayamba pa 5, pa 6, tikayamba ndi ku NEEF kunena kuti chonde, anthu amene munatengera chikole, anthu akumudzi akufuna ngongolezo, mwapase. Ngati simwapasa, mwabwezere chikole chawo. Ndiye muonanso kuti mwathandiza bwanji, popeza patenga nthawi fa anthuwo ali mmalisiti, ndalama zija zachikole anakapanga deposit ku banki. Nkhani yayikulu ina ndiyonena kuti tikuyankhula pano, kunjaku kuli nkhani yonena kuti achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Jane Ansah, ali ndi ulendo wapadera opita ku Mangalande, ulendo umene malinga ndi malipoti amene akuzungulira masamba mchezo ukuoneka kuti Amalawi apereka ndalama yokwana 2 billion Malawi kwacha. Izi zikubwera pamene Amalawi akudandaula kunena kuti misonkho imene mwayika ikutiphinja. Ndiyeno atsogoleri, mukamatitsogolera, mukamatiuza kuna kuti tizimanga lamba, muziyamba ndinu kumanga malamba. Ndiye popeza kuti bungwe la CDEDI silimagwira usi okha, limayenda ndi zogwirika, ndinene pano kuti ife tipita tikakumane nawo Dr Jane Ansah, tikamve mbali yawo mvemvemve. Ndiye maganizo athu onse tipereka tikakakumana nawo Dr Jane Ansah. Mbali zonse, nthawi zonse nkhani ikatuluka, timayesesa kunena kuti amene watchulidwayo tikakumane naye. Ndiye ife tipita tikakumane nawo, tikamve, ndiye tikabwera kumeneko tipereka maganizo. Koma tathokoze Amalawi amene akuzuzula izi, ndipo ife tikuzuzula ndithu kuti 2 billion yachuluka ndi ulendo umenewu ndi nthawi imene tilili pano. Ndimafunanso ndipezerepo mwayi pa nkhani yomweyi. Malemu Bingu wa Mutharika, mzimu wawo uuse mutendere, adanena nthawi inake kuti Amalawi tili ndi vuto. Vuto lathu timakhala warm to outsiders. We are the warm heart of Africa, but we are warm to outsiders. Ndiye nkhani iyi, ife takondwa ku CDEDI kuti Amalawi tadzuka mmene tadandaulira ndi 2 billion ya ulendo upita ku Mangalande ya Dr Jane Ansah, a vice president. Koma timanena kuti tizidandaulanso chimodzimodzi tikamva kunena kuti nzika ina yakunja ikusakaza ndalama yathu. Tsiku lake tidabwera pompano, tinanena kuti ku airport kuja 30 hectares prime land zinaperekedwa ku kampani ya Israeli imene inapangidwa register ku Cyprus. Amalawi tinakhala chete ngati simunamve. Mmene ikutiwawira 2 billion iyi ya Dr Jane Ansah, mawu athunso ku airport kuja zitiwawa chimodzimodzi. Mawu amenewa anaperekedwa kuzera ku Green Belt Initiative, Green Belt Authority, ndi kuperekedwa kwa Inoselia, komanso kupereka pa, apart from the 30 hectares of prime land, tinaperekanso 5 million US dollars. Kuonjezera pamenepo kunapitanso 2.7 ndi 2.2. Kuli chete. Tinalembera kalata adindo kuti achitepo kanthu. Pano papatha almost 2 weeks sanachitepo kanthu. Ndiye tifata akumbuse, tinakulemberani Secretary of the Treasury, kope kwa mlembi, Chief Secretary, muchitepo kanthu. Amalawi ndalama zawo akuzifuna. Amalawi malo aja akuafuna. Mmene takwiyira ndi nkhani ya Dr Jane Ansah ya 2 billion, iyinso itikwiyise kwambiri because we are talking of prime land. Without much ado, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement, but before I read that statement, I want to play this recording here that should mark the actual beginning of our transaction today. Gulf yomweyi ku Kenya amapereka pa $88, kuno anawonjezerapo 100, and UCSOs didn't question anything. Ku Kenya, chomwe chinadabwitsa ife kuti mtengo wa ku Kenya uja kuno kuwafika 188, because mafuta aja anakataya ku Kenya komweko. Tanga is 120 kilometers from Kenya, from Mombasa. It's very close to Kenya. Samafunika sangalamizire transport, samafunika kukwera ayi. This thing, it will torture them for the rest of their life because anaba, yeah, because sunga ku Kenya sangagulitsa 88, kuno kugulitsa 194. Koma we say let us look for peace, koma I think sili sakufuna kumva kuti nzotheka. Anthu omwewo amene apanga ujeremani ndi anthu ngati tati asiya kuti awa kambirana nawo. Some of us are not interested in this. We never, even when amapanga procurement, you will never hear kuti Chikuni anali apa. Zero. Koma it was my ministry. I said, ayi, ayi. This is. Koma since now, we know kuti this is more than just the office. We are sitting in that office, we can't be seeing things going wrong. Ndetusunga chani. What is the need for office ya 1.7 million per month for what? We are there to serve, to deliver service. Ya Gulf akaipitiriza tipita nayo ku ACB because ya Gulf ku Kenya amagulisa 88, kuno kwena akafika bwanji 194? Do we have evidence? Yeah. Kuno inafika bwanji 194? If they want, akanene komwe kuti no, Gulf kuno, because mafuta anakataipa kutanga samene okhala any difference, samene okhala any difference in terms of price, yeah. Bwana sio. Beba, kodi inu ka kakalata kaja makalata analemba minister awiri aja mungatigayireko mwamsanga? Analemba yoyamba ija ndi yachiwiri ija. Amatola, eh. Ndikukupatsani panopo, mutipatsana 5 minutes. No problem, no problem, no problem. Ineyo ndili Bunda Road, ndili ndi akuluakulu, koma ndikamaliza meeting ndikuyimbirani. Okay, ndikukutumizirani, koma panabwera foni ya mboko napanga convince kuti akumane nanu, yani ndabwera kuimbirani foni mucheze nawo. Kuna mbobo kaja ndi ndani? Inde ADC kodi. Oh, okay. Nanga simaja napempha kuti ndikumane nawo, anthu achuluka owanamiza, koma sana anangondipanga blue tick. Ndafotokozera namene zilili, ndafotokozera mene akuja, ndafotokozeranso anthu kuti anapita bwana kwadino tindanena kuti ya lero ndi nkhani ya boma. Ndikufuna kuti ADNOC abwere makamaka pa dizilo. So wa ADNOC ndi 99, diesel wawo 57, petrol wa Kuwait ndi 41, diesel wawo ndi 58. Anazandiuza kuti, "Ah, why don't you kuti tipange share the cake, why don't we bring in Kuwait iyo?" Andiuza kuti, "Ah, why don't you kuti tipange share the cake, why don't we bring in Kuwait iyo 38?" Anazandiuza kuti, "Ah, why don't you kuti tipange share the cake, why don't we bring in Kuwait iyo?" No zero ndinanena kuti, ah, ife ndi operator anokuma kambirana ndi bwana anga achikuni ndakuti adziwitsa. Oh. Ah, ine ndalembera paja text abwana kuti ndaone, because si ntchito yomagwira chonchi yayi, ndaone. Two recordings. One, that is the voice of the former principal secretary for energy, Engineer Alfonso Chikuni. That is a concerted to recording. You have heard him. He was apparently sick with corruption that was happening during the previous administration involving fuel procurement. The second recording, that's the voice of the PS again, Engineer Alfonso Chikuni, talking over the phone to the current Chief Executive Officer for the National Oil Company of Malawi, NOCMA. I'm saying the current Chief Executive Officer for the National Oil Company of Malawi, NOCMA, Mr. Clement Kanyama. Press statement, Lilongwe, Tuesday, 23 December 2025. Happy festive season, soul searching and make tough decisions. Once again, we are in the Christmas and New Year festive season, the first since the Democratic Progressive Party, DPP, returned to power following its resounding victory in the 16th September general election. While we wish the new administration and all Malawians a happy festive season, we at the Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDEDI, would like to dutifully urge the DPP administration to take advantage of the holidays to do some serious soul searching and come up with desirable tough And timely decisions regarding the social and economic well-being of Malawians. Good governance and the rule of law. As President Professor Arthur Peter Mutharika declared in one of his public pronouncements, solving the country's perennial food crisis is key to sorting out the economy, and everything else will fall in place towards building a Malawi we all desire. Nonetheless, the statement above ought to be supported by clear key performance indicators, KPIs, on the ground to translate into tangible improvement of lives of the vulnerable and marginalized in society. As it stands, most of the policies have disenfranchised the very same people they were meant to protect. That said, as the wise say, first things first, government must come out clear and decisive on addressing the following issues. Persistent forex shortages. It must take drastic measures in arresting the problem of forex externalization currently being perpetuated by some top government officials, including cabinet ministers. Two, import substitution. Three, forego luxuries and walk the austerity talk. Four, ring fence forex for raw materials. Five, invest in innovative initiatives for the export market. Fuel crisis. It is disturbing to note that although a week before the September 16, 2025 general elections, then President Dr. Lazarus Chakwera told the nation in public that he knew National Oil Company of Malawi, NOCMA, officials who were acting corruptly and were sabotaging fuel supplies in the country. He ended up being sacrificial lamb. He did not make it in the elections. However, going by the continued erratic supply of fuel in the country, notably in cities, the DPP government seems to have been equally captured by the cartels in the fuel industry, as they seem there seem to have been no tangible action taken to improve the situation since NOCMA top management is still intact. Seriously, the lack of complete overhaul of the system at NOCMA does not only undermine APM's zero tolerance policy on corruption, but also raises serious questions on the integrity of the country's oversight institutions and those presiding over the same. It must be noted that CDEDI has presented tangible evidence to the authorities, including the Anti-Corruption Bureau, ACB, citing issues of fraud, corruption, and corruption in the fuel procurement. One such piece of evidence is a voice recorded testimony of the recent past Principal Secretary, PS for Energy, Engineer Alfonso Chikuni, who was sitting in the NOCMA board. In the recording, Chikuni concord evidence on how NOCMA assisted the State House and some politically connected individuals to skin Malawians alive through dubious and exorbitant fuel deals. For starters, the Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, owes NOCMA and the Petroleum Importers Limited, PIL, over 1.4 trillion Malawi kwacha in unremitted funds for the Price Stabilization Fund. As if this was not enough, the Roads Fund Administration, RFA, recently revealed that it is failing to maintain roads in the country due to non-remittance of funds from the road levy for the past 2.5 years that has accumulated to 218 billion Malawi kwacha. Given this scenario, CDEDI is of the view that Engineer Chikuni's insistence to appear before the ACB should not and cannot be ignored. Giving him the sought after opportunity to empty his chest will accord a rare opportunity to Malawians to trace and recover their hard-earned money. To this effect, Malawians may wish to know that CDEDI has written the Anti-Corruption Bureau Acting Director General, Counsel Gabriel Chembezi, to do Malawians justice by probing the 51 million liter NOCMA procured from Kenya through Gulf Energies, but then the Minister of Energy, Honorable Ibrahim Matola, And NOCMA CEO Mr. Clement Kanyama hoodwinked the nation into believing that it was a government to government G to G arrangement. According to Engineer Chikuni, Gulf Energies was supplying fuel to Kenya at 88 United States dollars per metric ton. But the same company was charging NOCMA 188 per metric ton for petrol and 195 US dollar per metric ton for diesel. Simply put, Chikuni, Kanyama, and Matola owes Malawians an explanation. Fertilizer subsidy. If reports coming from the length and breadth of this country are anything to go by, then the fertilizer subsidy program reverted by the DPP administration to farm input subsidy program, FISP, has left a lot to be desired. Hence, CDEDI implores government to take a bold decision on ensuring food security in the country by investing in local fertilizer plant in each of the country's political regions to blend fertilizer. The Moroccan fertilizer donation that we heard about recently reminded us that we have the potential to push down fertilizer prices by investing in initiatives to blend fertilizer locally. To borrow the words of the second Vice President, the Right Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, when he presided over the commemoration of the Human Rights Defenders Day in Mzuzu recently, it is strange that government spend billions of kwacha on the fertilizer subsidy program in September or October, yet 6 months later, the same government spends billions to provide relief food to the same people that received the free fertilizer. That said, our strongly considered view is that it is time government abandoned FISP and invest in the fertilizer plants to allow and allow commercial farmers to grow maize that will be stocked in the ADMARC depots for easy access by the majority of food insecure Malawians at a subsidized price. Punitive taxes. Government should think outside the box by bringing innovations that can help to increase tax revenue as opposed to burdening the already overtaxed citizens. Additionally, CDEDI insists that the Mutharika administration should review all the mining development agreements so that the country benefits from revenue from mining instead of increasing taxes. Last but not the least, former President Chakwera tried to cover up the June 10, 2024 tragic plane crash that claimed the life of his Vice President Saulos Klaus Chilima and eight others at Ntungwa in Vipya plantation in Nkhata Bay by setting up a dubious commission of inquiry whose report left Malawians with more questions than answers. It was a sham of a report, so to say, and Malawians are looking up to Minister of Justice and Constitutional Affairs, Honorable Charles Mhango, to do the needful and help Malawians, notably relatives and friends of those nine Malawians who died in that plane crash, to find closure. A fresh probe is a must. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kunena kuti zokambirana zambiri zikhala muchichewa, koma chifukwa kuti pali ena samva Chichewa, ndifake ndawerenga chikalata chimenechi muchiyankhulo cha asamunda. Ndikudikira kuti ndimuyitane mzanga Asabun kuti awerenge, ndimafuna ndinene ichi kuti zikumvetsa chisoni kunena kuti padakali panopa, mmene zikuonekera kunjaku, zikukhala ngati kuti DPP ikungopitiriza pamene inalekera MCP. Anthu amayembekeza ndi chidwi kunena kuti ndalama za nkhaninkhani zimene zinabedwa zija zikhala panopa zayamba kutoleredwa, koma sizikumveka china chilichonse. Koma chosangalatsa nchonena kuti mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wakhala akunena nthawi zonse akapeza mwayi wankhola kumtundu wa Malawi kuti boma lake silikira kumbuyo mchitidwe wosakaza chuma cha boma, komanso sanabisepo mawu pakudana kwake ndi katangale. Ndiye timafuna tinene pano poyera kunena kuti nthawi yakwana pamene tikupita ku chikondwerero cha Khrisimasi ichi, kuti Ambuye athu Yesu Khristu watibadwira, komanso kulowa chaka chatsopano, mamulumuzana onse amene adasankhidwa ndi mtsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika azigugude pachifuwa, azifunse kuti akutumikira ayani. Malipoti akumveka kuti anthu ayamba kupanga maubwenzi ndi anthu amene anazunza Malawi, anthu apanga maubwenzi ndi anthu amene anabisa ndalama za nkhaninkhani. Tinene pano kuti bungwe la CDEDI limayima ndi Amalawi. Ndifa yake chilichonse chosusana ndi Amalawi ife timasusana nacho, chilichonse chokugwirizana ndi Amalawi ife timagwirizana nacho. Ndiyeno let's save to protect APM legacy. This is unsolicited advice to those of you that are serving in cabinet, those of you that are serving in top government positions. Mundilole ndipereke bwaloli kwa mzanga Comrade Asabun Phiri. Monga mmene akambira a executive director, ine ndiwerenga kalata yomweyi muchichewa. Mutu wa kalata yathu lero: nyengo yabwino ya chikondwerero, kufufuza ndi kupanga ziganizo zokhwima. Kwa nthawi yoyamba chipani cha DPP chiwinireninso chisankho cha pa 16 September, tilinso mu nyengo ya chikondwerero cha Khrisimisi komanso chaka chatsopano, pomwe tikufunira boma latsopanoli ndi anthu onse aku Malawi nyengo yabwino ya chikondwerero. Ife ku CDEDI tikufuna kulimbikitsa boma la DPP kuti ligwiritse ntchito bwino nthawi ya tchuthiyi pofufuza bwino ndi kupanga ziganizo zokhwima pa nkhani ya chuma, umoyo wa anthu, ulamuliro wabwino komanso malamulo. Monga momwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adanenera, kuthetsa vuto la njala lomwe lili mdziko muno ndi kofunikira kwambiri pakukonzanso chuma cha dziko lino, ndipo ntchito yopanga Malawi okomera tonse itha kutheka mosavuta. Komabe kuti izi zikhale zotheka, payenera kuchitika zinthu zina zomwe zingathandize kuti miyoyo ya anthu omwe akuvutika isinthe mosavuta. Pakadali pano mfundo zambiri za boma zikuyika anthu pa chitonzo m'malo moti ziwateteze. Pofuna kukwaniritsa mawoti choyamba chichitike moyambirira, boma liyenera kufotokoza momveka bwino momwe lithetsere nkhani zotsatirazi. Poyamba, kusowa kwa ndalama zakunja mdziko muno. Boma liyenera kutenga njira zokhwima pothetsa vuto la kugulitsa ndalama zakunja mwachinyengo lomwe likuchitidwa ndi akuluakulu ena a boma, kuphatikizirapo nduna za boma. Chachiwiri, kuyamba kupanga zinthu mdziko mommuno pofuna kuchepetsa kudalira katundu wochokera kunja. Chachitatu, kusiya kupanga kapena kugwiritsa ntchito zinthu zofuna ndalama zambiri ndi kutsatira mfundo zogwiritsa ntchito ndalama zochepa. Chachinayi, kuteteza ndalama zakunja kuti zigwiritsidwe ntchito pogula zipangizo zopangira katundu. Chachisanu, kuyika ndalama pa zinthu zomwe zingalimbikitse kutumiza katundu wathu kunja kwa dziko lino. Vuto la kusowa kwa mafuta. Nzosautsa kwambiri kuti kutasala sabata imodzi chisanachitike chisankho chachikulu cha pa 16 September mu chaka chomwe chino cha 2025, Purezidenti wakale Dr Lazarus Chakwera adauza dziko lino kuti ankadziwa akuluakulu a NOCMA amene ankachita katangale komanso kusokoneza ntchito yobweretsa mafuta awa mdziko muno. Pamapeto pake iye ndiye adakhala nsembe, sanapambane pa chisankhocho. Potengera kuti mafuta akupitirirabe kupezeka mosakhazikika, makamaka m'mizinda ya dziko lino, boma la DPP likuoneka kuti nalonso lagwidwa ndi magulu a anthu akatangale. Zikuoneka kuti palibe chochitika chenicheni chomwe chikutsatidwa kuti zinthu zisinthe. Akuluakulu onse a bungwe la NOCMA adakali chete komweko. Zoona zake nzakuti kusakonzedwa kwa zinthu ku bungwe la NOCMA sikungoononga mfundo ya APM yosalekerera katangale ayi, komanso kukudzetsa mafunso ochuluka okhudza kukhulupirika ndi kuthekera kwa mabungwe oyang'anira zinthu mdziko lino ndi akulu amene akuwatsogolera. Tiyenera kudziwa kuti CDEDI yapereka umboni wogwirika kwa akuluakulu a boma, kuphatikizapo ACB, pa nkhani ya zinyengo ndi ziphuphu Pakugula mafutawa, umodzi wa umboni ndi wa zomwe adayankhula yemwe adali mulembi wamkulu ku Energy, Injiniya Alfonso Chikuni, yemwe anali mu bodi ya NOCMA. Chikuni adafotokoza momwe NOCMA idathandizira anthu ena ku nyumba yachifumu ndi anthu ena andale kuzunza Amalawi kudzera mu mgwirizano wokayikitsa wa mafuta odula kwambiri. Choyamba, bungwe la MERA lili ndi ngongole ya NOCMA ndi Petroleum Importers Limited, PIL, yoposa 1.4 trillion mu ndalama zomwe sizinatumizidwe ku PSF. Kuonjezera apo, bungwe la RFA posachedwapa laulula kuti likulephera kukonza misewu mdziko muno chifukwa cha kusatumiza ndalama kuchokera ku road levy kwa zaka 2.5 zapitazi, zomwe zafika pa 218 billion kwacha. Poganizira izi, CDEDI ikuona kuti sichikuyenera kunyalanyaza mfundo yoti Injiniya Chikuni akuyenera akaonekere pamaso pa ACB. Kumupatsa mwayi oti atulutse chilichonse chomwe chili pa mtima pake kungathandize kulondoloza ndi kupeza ndalama za misonkho ya Malawi. Pachifukwa ichi, CDEDI yalembera kalata a Gabriel Chambers, yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa ACB, kuti afufuze momwe malita 51 million omwe NOCMA idagula ku Kenya kudzera mu Gulf Energies, omwe nduna yamphamvu pa nthawiyo, olemekezeka bambo Ibrahim Matola, ndi CEO a Clement Kanyama wa a NOCMA adatinamiza kuti anali a mgwirizano wa boma ndi boma, uja mchingerezi timati G to G. Malinga ndi Injiniya Chikuni, Gulf Energies inkagulitsa mafuta ku Kenya pa ndalama za ku America US dollar 88 pa metric ton. Chonsecho kampani yomweyo inkagulitsa mafutawa ku NOCMA pa US dollar 188 pa metric ton pa petulo ndi 195 US dollar pa metric ton pa dizilo. Mwachidule, Chikuni, Kanyama ndi Matola akuyenera kufotokoza bwino za nkhaniyi. Fetereza wotsika mtengo. Ngati malipoti omwe akumveka ali oona, ndondomeko yogulitsa fetereza wotsika mtengo yomwe boma la DPP inayibwezeretsa kukhala FISP ili ndi zambiri zoti zikonzedwe. CDEDI ikupempha boma kuti lipange chisankho cholimba mtima chothanirana ndi vuto la njala poyika ndalama zokhazikitsa ntchito yopanga fetereza mzigawo zonse za dziko lino. Fetereza yomwe dziko la Morocco linatipatsa posachedwapa atipatse mangolomera kuti tili ndi kuthekera kochepetsa mitengo ya fetereza poyika ndalama ku ntchito yopanga tokha feterezayo. Kuti tibwereke mawu awotsatira kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, olemekezeka a Enoch Chihana, pomwe amatsogolera mwambo wokumbukira tsiku la omenyera ufulu wa chibadwidwe ku Mzuzu posachedwapa, ndizodabwitsa kuti miyezi ya Seputembala kapena Okutobala boma lidagwiritsa ntchito mabiliyoni ambiri pa pologalamu yopereka fetereza wotsika mtengo, chonsecho miyezi 6 pambuyo pake boma lomwelo lidagwiritsa ntchito mabiliyoni ambiri enanso kupereka chakudya kwa anthu omwewo omwe adalandira fetereza ochipayo. Komabe maganizo athu ndi akuti nthawi yakwana yoti boma lisiye FISP ndi kuyika ndalama zake pokhazikitsa mafakitale opangira fetereza ndi kulola alimi amalonda kulima chimanga chomwe chidzigulitsidwa ku bungwe la ADMARC, kuti Amalawi ambiri omwe alibe chakudya adzitha kuchipeza mosavuta pa mitengonso yotsika. Misonkho yolanga anthu. Boma liyenera kuganizira mozama pamomwe lingamatolere misonkho yochuluka kusiyana ndi kuonjezera chipsinjo pa Malawi omwe akudulidwa kale misonkho yochuluka. Kuphatikizira apo, CDEDI ikugogomezera kuti boma la Mutharika liyenera kuonanso migwirizano yonse pa nkhani ya migodi kuti dziko lino lipindule ndi ndalama zomwe zimapezedwa kuchokera ku migodiyi, osati kukweza misonkho. Pomaliza, purezidenti wakale Chakwera anayesa kubisa ngozi yoopsa ya ndege ya pa 10 June. 2024 yomwe idapha yemwe adali wachiwiri wake Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena 8 ku Nthungwa ku Viphya Plantation m'boma la Nkhata Bay pokhazikitsa komiti yofufuza yomwe lipoti lake linasiya anthu ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Titha kungoti linali lipoti la chinyengo ndipo anthu aku Malawi akuyang'ana kwa nduna ya zachilungamo ndi zamalamulo Honorable Charles Mhango kuti achite zofunikira ndi kuthandizira Amalawi, makamaka abale ndi abwenzi a anthu 9 omwe adamwalira pa ngozi ya ndegeyo kudziwa choonadi. Mwa njira iliyonse, kafukufuku watsopanoyo akufunikira kwambiri. Kalatayi yasayinidwa ndi mkulu wa bungwe la CDEDI bambo Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri comrade, chifukwa chowerenga bwino kwambiri kalatayo mu Chichewa. Tisindike pano kuti talembera kalata mkulu wongogwirizira wa bungwe la lothana ndi katangale la ACB. Kalatayo ayilandira pa zimene tawerenga pano. Ndanena kale kuti mauthenga amene timasewera aja tinajambula mukucheza kwathu, monga mmene ndanena paja kuti tikakumananso ndi mayi Dr Jane Ansah ku CDEDI. Nkhani iliyonse munthu akatchulidwa timampasa mwayi ndi danga kuti ayankhepo. Ndiyeno mu mkumano wathu nthawi imeneyo, ngati mukumbukira, panali mu May, mafuta anavuta kwambiri. Ndiye tinakumana ndi mlembi ku unduna wa energy amene anazoti, "Mphwanga, usavutike nkulemba manotsi, tenga foni ujambule zimene tikukambira pano. Ine ndikukonzeka kuti tipite ku ACB." Ndiye wina asanene kuti kodi mauthenga amene mwatenga kuti? Mauthenga amene tinatenga chifukwa iwo mwamva Chikuni anakwiya kwambiri, anachita kutchula salary yako. Titaseweranso recording yachiwiri ija, munamva amene pano ndi mkulu wa NOCMA akunena kuti we should share the cake. Ndiye ifeyo kapena ku Malawi wina aliyense amene amalifuna dziko zabwino amayembekeza kuti DPP ikangoyamba kulamula, koyamba kufufuza kunali ku NOCMA. Koma mpaka na lero ku NOCMA kuja palibe ni munthu amene wasuntha, onse akugwira ntchito umene chikhalirecho. Amalawi ni mboni, achakwera okha mpaka mabawo ankanena kuti kuli katangale. Ndiye izi zikubweretsa mafunso kwa anthu amene mukugwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza boma, komanso pena pake zikuoneka ngati kuti mukususana kwa mtunthu ndi chiganizo cha Profesa Arthur Peter Mutharika. Fa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti katangale ayi. Ndiye mwina ndifunse pano, mukuyembekeza kuti amutharika azichoka ku State House apite ku NOCMA akakonze zinthu pamene anakusankhani? Panopa ndife okondwa kuti mabodi alipo, mabodimo mugwire ntchito. Ndinene mosapyatira kapena mosapindira ndevu nkamwa kuti boma lapita lija limaba, aliyense amadziwa, ifake anachosedwa mboma. Ndi anthu amayembekeza ntchito yoyambirira ndi kukatolera ndalama zija muzibwezeretsa kwa Amalawi, osati kuwasenzesa Amalawi ndi misonkho pamene ndalama simunatolere. Tichenjeze pano kunena kuti ife a CDEDI tayamba ntchito. Amene mukumbukira bwino, Lachisanu lapitali timakayendera pa zipata za pansewu kumene kuja kunatuluka nkhani yonena kuti kuli 218 billion Malawi kwacha imene mati ibwere kuchokera ku MERA, sinabwere. Chifukwa chake mafuta mdziko muno amagulidwa pa mtengo okwera. Umboni uli kuti achikuni a PS atiuza kunena kuti kampani ya Gulf Energies mafuta omwewo ku port ya ku Tanga yomweyo ku Kenya amagulisa $88. Ku Tanga komwe kuwasiya kuti tikatenge komwe kwa Malawi ife akuti tionjezerepo $100 pamwambapo ya ulere. Izi tidanena pa 7 May, mukaone tinali ndi msonkhano wathu wankhani momuno muchipinda momuno, ndinakhala pompano, statement ilipo. Timachenjeza ulamuliro wa Achakwera kuti Achakwera, mafuta musamagulire ku State House. Lero zayambikanso zomafuna kumagula mafuta ku State House. Tichenjeze kuna kuti ife a CDEDI sitikhala chete, Amalawi sakhala chete. Nkhani ina ya misonkho, zimamvetsa chisoni kuti anthu osauka, anthu amene akulandira ndalama zochepa azilipira msonkho pamene anthu akuchita business ambiri Malawi muno ndi azinzanu. Ndiye malo moti atenge msonkho akapereke ku MRA, amakupasani nduna, ma PS ndi akuluakulu achipani. Amalawi atopa. Pafunika pakhazikitsidwe njira zabwino zoti boma lizitolera ndalama. Choyambirira, ife tikunena pano a CDEDI kuti aliyense amene akuyenera kupereka msonkho azilipira msonkho. Izi zomanena kuti uyo ayi, uyo ayi, sizithandiza. Chinthu chachiwiri, Kodi amene akupindula pa ntchito za migodi Malawi muno ndi ndani? Ngati mukumbukira bwino, chilowere boma la DPP takhala tikumabwereza mawu amodzi unena kuti muunikenso ntchito za migodi, muunikenso ntchito za migodi, koma mpaka na pano khala ngati palibe akumva. Nthawi yakwanano kuti pamene tikupita pa tchuti ichi, aliyense amene akazigugude pachifuwa. Tithokoze kunena kuti tawerenga mu newspaper kuti nduna zayamba kupereka maripoti, koma chimene tifuna ife sifuna maripoti ya, tifuna kusintha kwa moyo kwa Amalawi. Ifa ngati nduna ikugwira bwino ntchito, ziyeneka zionekere kunena kuti miyoyo ya anthu ikutani, ikusintha. Sitingofuna kuti zizingooneka mu ofesi kunena kuti ati apereka ripoti, ayi. Ndiyeno kusogolo kuno ife tizipanga volunteer kunena kuti tizipanga assess cabinet, ndiye tizibwera ano pano kuti bwana, ati apereka maripoti, koma Amalawi ene ake akutere akutere. Ndikukumbuseni kuti CDEDI bungwe la Amalawi, paja ndi nambala imene Amalawi amatiyankhula 4384. Ulendo uno Amalawi atavota moziganizira bwino, Amalawi atateteza voti yawo, Amalawi afuna apeze phindu pa voti yawo. Phindu limene tilipeza potani? Tambala iliyonse ya boma tilondoloze mpakana ikaoneke kuti yagwira ntchito yanji. Aliyense amene ali pa mpando mu ulamuliro uwu sakufuna kuti azipanga zinthu poyera, akugwira ntchito kolakwika. Amalawi adasintha. Mwina ndisaonjeze gagandiwa, comrade, mungakhale ndi chowonjezera? Ndikupaseni 30 seconds, kenaka tisegule bwaloli kuti tiyambe kutenga mafunso. I think ine kwambiri ndimafuna ndikambe za nkhani ya ngozi imene inachitika chaka chatha, imene idatiphera mtsogoleri wa dziko komanso ndi anthu ena. Mdziko muno muli anthu ena amene mukafunsa akuwuzani kuti kupatula mavuto amene amakumana nawo mu ulamuliro wa Dr. Chakwera, koma chimene adachotsera boma la Malawi Congress Party nkuyika boma la DPP chinali choti amayembekezera kunena kuti boma limeneli lidzapanganso kafukufuku wina, Amalawi ndikudziwa choonadi. Kuli nkhani zokuti ndege inafika ku Mzuzu, koma tidamva ripoti lina sinafike. Kuti adauza president zimenezo ndani? Tidamva nkhani za black box. Kuli nkhani zochuluka kwambiri. Iyayi, malo anali okhwitima, koma tidaona kuti anali malo osakhwitima. Kodi zimene zija amene ankaziphika ndi ndani? Ndiye timafuna tapemphe a Minister of Justice kunena kuti paja amati akuwunikira kaye malipoti. Tikukhulupirira kunena kuti malipoti aja awunikira ndi nduna imene ife tinayo chikhulupiriro. Chiyembekezo chathu nchonena kuti atamaliza kuwunikira malipoti amene aja, mphatso imene Amalawi anga apase ya Khrisimasi komanso Nyuwere tsopano ndikupanga commission of inquiry yatsopano mogwirizana ndi a president kuti ifufuze nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri, bwana CEO. Zikomo kwambiri. Tidanena kuti uno ndi msonkhano wathu wankhani, ndiye tisakomedwe pano kumangoyankhula. Tisegule bwaloli kunena kuti ngati mumafunso mutifunse. The floor is open. As per tradition, you raise your hand, you be identified, you fire your questions, then we will try to respond. The floor is open. Bwalo ndilosegula. Yes. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera Thomas. Ndi funso limodzi, maka molingana ndi nkhani ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko Dr. Jane Ansah, mwina kuti mufuna mukumane nawo kuti mumve mbali yawo. Mwina kwenikweni chimene mungafune kumva kuchokera kwa Dr. Jane Ansah chimene Amalawi pofika padakali pano sadachimve ndi chani? Kwenikweni chimene mufuna kuti mukambirane nawo kumva kuchokera kwa iwo ndi chani choposa chimene Amalawi akhala akudandaula kale pamene ulendo za ulendo umenewo zitadziwika? Zikomo kwambiri. Mmene timagwirira ntchito ku CDEDI, timakhulupirira malamulo achilengedwe achilungamo, principles of natural justice. Amanena kuti you should give a fair opportunity to every person that has been mentioned. Inu Amalawi ni mboni kunena kuti nkhani ichiyambire yayamba kuzungulira mmasamba mchezo, manyumba zofalitsa ndi kusindikiza nkhani, koma sitinamve kwa eni ake, sadayankhulepo. Ndiyeno ife ku CDEDI ni chikhalidwe chathu kunena kuti nkhani ina iliyonse ya mtundu wina iliyonse, tisanabwere uzapanga msonkhano wathu wa nkhani ngati uwu, timapita kukamva kunena kuti ukuti akutere akutere, inu mukuti chani? Ndiye ife tili ndi chikhulupiriro kuti Dr. Jane Ansah akayankhula, akatiuza zimene atiuzezo, tizabwera tizauze mtundu wa Malawi kuti zija zimene mmayankhula zija, koma Dr. Jane Ansah akutere. Chikhulupiriro nacho kuti atere. Ubwino wake wa zimenezo ndi ma recording tasewera apawa. Titamva, titaona kuti mafuta akusowa, tidapeza Achikuni. Achikuni, ndinu mulembi mu unduna wa zamphamvu ndi zamagesi, nkhani zikuti chani? Ndi umwayi lero dziko lapindula kuzera mu ntchito imene tinapanga. Pa Chizungu timati triangulation kapena kuti fact validation exercise, koma it is within the principle of natural justice kunena kuti those people that have been mentioned should be given an opportunity to be heard. So ife a CDEDI ndifake timayima kumanena kuti ndife bungwe la Malawi, timayankhulira wina aliyense, kuphatikiza kuti Dr. Jane Ansah nawonso ndi Mmalawi. Tikukhulupirira kuti sanapasidwe mbali, sanapasidwe mwayi oti amvedwe. Choncho ife tipita kumene. Mmene tikuteremo, sitikuyikira kumbuyo mchitidwe wonse osakaza. Ndanena kale, sitikuyikira kumbuyo mchitidwe winonse osakaza, ndipo tikuwathokoza Amalawi kuti aonesadi kuti Amalawi sokonzeka kunena kuti chuma chawo chisakazidwa. Tikapitiriza mmene tikuteremo, muona kuti tipindula. Tionjezereponso kuti ulendo uliwonse umene nduna kapena mkulu wa boma wayenda kugwiritsa ntchito misonkho ya Amalawi, akabwerako azitiuza, "Ndinapita kwakuti, tikuyembekeza zakuti." Ife Amalawi tizisunga. Then ngati akunamanso, tine kuti akunama. Ndifanana kuti tizipanga volunteer, tikhala tizipanga kauniuni, nduna zikumaziunika, akuluakulu aboma tizaunika, ndiye tizibweranso poyera, chifukwa anthu awa kuti abwerere mboma ankayenda atu poyera namanena, anati manifesto yawo imene anayikhazikisa. Tiziona kuti kodi zimene amayankhula zija ndi zimene akuchita zikugwirizana? Choncho ife tikupita kumeneko chifukwa ndi mmene timachitira kuno ku CDEDI. CDEDI ndi Amalawi. Timakhulupirira kuti tizigwira ntchito mowakomera Malawi, komanso tizipereka mwayi kwa anthu. Ndiye tifa tikapange engage, ndipo tikupera kuti kumeneko tikatengako zenizeni zimene zauze mtundu wa Malawi. Sindero kokonda nyowa na TV. Joseph Mazis, Capital FM. I have a question on the same issue to do with Right Honorable Jane Ansah. I just wanted to learn, when are you meeting her, considering that today is 23rd and the trip is scheduled for 26th December. In previous meetings, you go straight, making a call maybe to halt such a trip, for example, or just saying that they shouldn't go. What is your stand as of now, as you wait for that meeting? Chifukwa mwina nthawi yachepa, mukumana nawo liti? Pakadali panopo stand yanu ndiyoti chani? Ulendo ukhalepo, apite mmene zikuonekera muja, kapena zikhale motani? Tikudikira kuti timve ripoti limene mutiuze mukakumana nawo, kotengerana ndi nthawi imene yatsala kuti ulendo umene ukhalepo. Ziko Amazizi, bridge kapena kuti ulalo sumawoloka usanafike. Ndanena kuti bungwe lino ndi credible organization. Mpaka na pano eni ake sadayankhulepo kanthu. Ndiyeno ife tikugwirizana ndi Amalawi kwathunthu kunena kuti sitikira kumbuyo kusakaza ndalama za boma. 2 billion yachuluka. Nchachidziwikire kunena kuti sitingavomere kunena kuti 2 billion igwire ntchito ulendo uno. Koma mutilole tigwire ntchito imene timagwirira ife a CDEDI. Sitimapanga kuti chifukwa kuti awo ndi amazizi ndiye titere, no. Timayankhula as it is, sitimayang'anira nkhope ayi. So za nthawi ndikukhulupirira kuti izo tizisiye uko, koma tikulonjeza kuti mtundu wa Malawi kuti ife tifanika kumane nawo Dr. Jane Ansah, tikamve mbali yawo. Ife mpaka na pano mbali yawo sinamvedwe, koma amene tikuteremo ndisindike kuti sitikuyikira kumbuyo, ndipo CDEDI singayikire kumbuyo mchitidwe wosakaza ndalama. Tifunika kuti tizigwiritsa ntchito ndalama moyenera, ncholinga kuti tapepusa Amalawi ku misonkho. Singakhale zoona kuti Amalawi azilipira misonkho, Amalawi azigona njala, ndi ndalama tizisakaza amene tikuchitiramo. Koma chenicheni chogwirika tizayankhula tikabwera, tikachoka kwakumana ndi Dr. Jane Ansah. Zikomo kwambiri. Ah, zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Mwakambapo nkhani, mwapanga replay recording imene imamvekera kuti mayankhula ndi Achikuni omwe amayankhulapo pa nkhani zokhudza mafuta ndi deal ya G2G imene inachitika mbuyo. Achikuni anali a PS then, panopa salinso pa udindo umenewu. Ndiye mwakamba kuti nkhani tsopano mwakayisiya ku ACB. Achikuni zatengera bwanji kuti pakadali pano abwereno poyera ndikumakamba nkhani imeneyi? Kodi Achikuni akapita ku ACB kukathirira ndemanga pamene nkhani yapita yafika poti kufufuzidwa? Ndodzipereka bwanji kupereka maumboni awo? Kapena zatenga bwanjinso nthawi kuti pakadali pano nde adzibwera kudzayankhula nkhani zokhudza mafuta amenewa? Zikomo. Zikomo kwambiri. Choyamba ndimafuna ndikonze kunena kuti Chikuni tinayankhula nawo nthawi imeneyo ali PS, panali pa 6 May 2025, tisanachite chisankho. Nthawi imeneyo nkuti adakalibe PS, sidayankhule nawo lero. Lero katundu wabwera poyera chifukwa kuti tikudabwa kunena kuti Achakwera adanena kuti kuli katangale ku NOCMA, anthu ku NOCMA ndachosa ntchito chisankho chikatha. Mwasoka anachosedwa ntchito ndi Achakwerawo. Ndiye ife timaganiza kuti a DPP, popeza legacy, pofuna kuteteza legacy ya Professor Peter Mutharika amene akudana nkatangale, amene amadana nkatangale, akayambira ku NOCMA, koma akanyama adakalibe konko. Ndiye tikubwera kuti poyera kuti nkhani yonena kuti ku NOCMA kunali katangale sinali nkhambakamwa. Achakwera samangolota, umboni ndi uwu. Ndipo recording imene ilipo, ndinene pano poyera, ndi 1 hour 20 minutes. Izi ndikalawe chabe. So mayi Mmese Matonga, tikugayirani, inunso ndi Malawi, mumvesere. Mukamvesera ananena pa 1 hour 20 minutes Achikuni anatchula more than 15 times kuti afuna apite ku ACB, more than 15 times. And ndinanena kuti munthu wamkulu mukazamva akutchula salary yake, malipiro pagulu, anakwiyadi. Ndinene kuti nthawi imeneyo ndinkatenga cholembera kuti ndiyambe kulemba ma notes. Ndanena kale kuti CDEDI is a credible organization. Sitingapange recording munthu opanda consent yake, ayi, and sitingatenge zimene tazitenga kumbali ndikubweretsa pagulu. Koma anandiuza kuti usavutike nkutenga cholembera, panga record. And mukamvesera recording ya 1 hour 20 minutes, mumva pamene akunena kuti ya izi zokha izi zisapite kunja, kusonyeza kuti amadziwa, tinagwirizana kuti akujambula. Choncho ndikonze kuti funso lonena kuti akuyankhula lero bwanji, imene lisaliyankhe. Koma mbali yonena kuti kodi lerolo ndiokonzeka kapena asakonzeke, tikukhulupirira kuti ngati munthu amene anagwirapo ntchito ngati PS samangasinthe ndi mphepo. Tikukhulupirira kuti zimene amayankhula nthawi imeneyo mpaka pano ndizoona, chifukwa amachita kunena kuti anamiwa mukawauze, mukawauze ameneyo, mukawauze tikakumana ku ACB komweko. ACB yo idakalipo, sidasinthe. Iwo antchito nkutera kuti asinthadi, koma tikukhulupirira kuti ali ndi mauthenga ofunikira kwambiri amenenso athandize ulamuliro uno, makamaka Professor Arthur Peter Mutharika, pamene akuthana ndi vuto la katangale, pamene akuthana ndi vuto la mafuta mdziko muno. Akuyenera kuti adziwe zimene zili pansi, mwina zina pena sangaziziwe. Choncho kwinako nambala tikugayirani Achikuni, mwayimbire foni kuti muyankhule nawo, chifukwa inunso ndi gawo lofunikira kwambiri la boma. Paja tili ndi magawo anayi a boma: makhoti kapena kuti mabwalo, nyumba ya malamulo kapena kuti parliament, komanso executive kapena kuti a president ndi nduna. Choncho tathokoza fa ya mafunso anu, ndikupera kuti takonzapo bwino. Mafuna kudziwa kuti ngati CDEDI aboma Mwina muzitchule kaya anthu akudziwe, na anthu azayamba kudabwa kuti ah, amene mawu akufanana ndi anamiwa kapena akufunsa okha anamiwa. Chabwino, ndine Kenford Ndima, mtolankhani ku Zodiak. Mafuna kudziwa ngati CDEDI kuti impression yanu pa austerity measures amene boma linakhazikitsa ndi lotani, chifukwa mukufotokoza zokuti they should walk the talk, koma padakali panopo bungwe lanu mukuona kuti aboma akuchita bwanji pa ndondomeko zimenezi? Kunena zoona, we are not impressed. Ife sitikukhutira. Akanakhala kuti ifenso, ibeninso amene apanga ndondomeko, tikukhulupirira kuti sakuzikhulupirira ndondomeko zawozo. Fa akanakhala kuti akuzikhulupirira, sakanamakweza msonkho. Kukweza msonkho zimasonyeza kuti athodwa, sakuziwa kuti tipanga chani. Koma ife tinawuza kunena kuti mdziko muno muli ndalama zambiri, mdziko muno anthu ambiri sakulipira msonkho. Ndalama kuna kuna be- kuna cho- kuna kuna nyumba ya malamulo kuna zinaziwika kunena kuti 67 billion ya Malawi inagwiritsidwa ntchito mu miyezi yosapitirira 6. Tinanena kuti ndalama zimene sizinawonongedwe, zilimo muno. Pali date ina yake tiyitchula, siku imenelo ku Reserve Bank kunatuluka ndalama za nkhaninkhani, kudachitidwa holiday ku Reserve Bank. Koma chomvetsa chisoni, manyazi, lero ku Reserve Bank iko anthu amene analili nthawi imeneyo alipo mpano. Mukawerenga press statement ya pa 7 May imene tinapanga ichi, timanena kuti anthu aku State House amagwiritsa ntchito governor wa Reserve Bank ndikumapangisa kuti mdziko mukhale wopanda mafuta. Lero governor yo akugwirabe ntchito. Ife tikunena kuti nthawi ya holiday iyi aliyense ku DPP ayambe kuzifunsa, titengerepo mwayi, azifunse kuti what are we doing? Kodi tikupitiriza pamene inasiyira MCP? So mukandifunsa nkhani ya austerity measure, we are not impressed. Amati the proof of pudding is in the eating. Umboni una kuti anthu amasinja mphale. pa khomo umaoneka ana akamadya. Ndiye lero kubwera kukweza misonkho uja kunosonyeza kuti sipena pake sizinayende. Chifukwa chani? Akanapanga ayambe kaye aseke zibowo zonse zimene tikuziziwa zimene MCP amagwiritsa ntchito pobera ndalama, komanso akatolera. Mukukumbukira ndinanena kuti tipange cancel ma 5000 ndalama zijatu zile zikusungidwa m'manyumbamo, muzipinda, ma stack akuluakulu. Koma limene lili apo lonseli, anthu ali ndi nyumba mmene lili chili chipinda chogona chino, malo moti ayike zovala monsemo ayika ma 5000. Atsogoleri ambiri a DPP akuziwa, koma chifukwa akupindula pamenepo akhala chete. Koma ife ndinene kuti sitikhala chete kufikira Mmalawi moyo wake utasintha. Ndiye apapa tisinthe, tipange cancel ma 5000 apo ayi muyambe ntchito yona kuti ndalama zitoleredwe. Ndifake tinanena kuti tikhale ndi njira, komanso malamulo alipo ku ACB kuja kunena kuti boma lili mphamvu wakatenga chuma kwa inu andima ngati mutakanika kufotokoza kuti chumacho munachipeza bwanji. Munthu akunena kuti ndi mlimi, koma akupeza kuti ali ndi warehouse pano ndi uko yoposa ADMARC. Anazitenga kuti zimenezi? Zimene ndi za Amalawi. Amalawi sangene azivutika, zimene zibwere zitumikira Amalawi. Ndiye ngati mwapanga migwirizano kuti magawana ndalamazo, mukuzinamiza. Siku lazabwera pano kuzanena kuti auje mwatenga ndalama kwakuti, mwatenga ndalama kwakuti, mwatenga ndalama kwakuti. Fa musamupake Professor Arthur Peter Mutharika. Arthur Peter Mutharika means well for this country, koma aliyense amene akupanga mgwirizano wake ndi anthu a Congress kuti avutise Amalawi, ifebe tikhala mbali ya Malawi. Choncho, precisely to answer your question, we are not impressed because kuli zinthu zoona kuti anthu sakuyankha mafunso. Nkhani ya migodi, nkhani ya misonkho yeniyeni, anthu amene sapereka misonkho muno, akuluakulu aboma akuwaziwa ndi azinzawo amamwati limodzi. We cannot proceed like this. MJFM. Ndifika kuti anthu amati boma ino, anthu amene ali ndale akapanga zinthu zolakwika, corrupt, it's business as usual. Boma ilili likuyeneka kutenga action iti yoonetsetsa kuti anthu amene wawadi they have to pay for what they've done? Funso labwino. Osati boma liya mwasokoneza. Mukayang'ana gawo 12, boma ndi inu ndi ine. Ndifake paja pasanafike pa 16, atsogoleri onsewa anali abale athu, timadya usipa limodzi, chimanga chokazinga timadya limodzi. Ndiye mistake timapanga ndife, tikasankha timasiyira 5 years akasakaze, akabe, kenaka tibwere tasinthe. Tisinthe ndinu ndi ine. Ndifake ndanena pano kuti chilichonse chimene mutachione chodabwisa, mutiyimbire foni, foni yaulere 4384 pa TNM kapena pa Airtel, mutipase uthenga akuti apanga zakuti. Ife uthenga mwino sitikukhalira yayi. Zize pano za tonse. Tikamavutika timavutika tonse, zikamayenda timayenda tonse. So mbuyomo zimachitikadi, munthu akakhala pa mpando, mpando chamagwisa ntchito kuti apange zofuna zake. Ulendo uno kulibe, chifukwa APM akunenesa kuti ati boma lake safuna katangale. APM ananena kuti government is not a feast, boma si phwando. Ndiye sitilola unless APM atabwera azasinthe statement, koma sitikupira. APM is a statesman. APM is a man that loves this country, yeah? Is a man that would like to see Malawi changing, so we are here to support APM. Ndifake tabweresa nambala imene kuti aliyense zimene akupanga, kaya nduna, DC, ndani, aliyense amene akupanga zosusana ndi zimene akunena APM, amene ndi ndani wa Malawi, ndi ndani wa APM, mumuneneze. Ife sitimuyikira kumbuyo. So si nkhani yoti boma ya boma ndi inu ndi ine amene akutimvera pano. Zimasokonekera zinthu chifukwa timati ndalama za boma. Anthu ambiri mmaonerera ndalama za boma zikubedwa, katundu akuwonongedwa, ena mmapitanso mwakachosa zikwangwani munsewu kumati za boma. Akuluakulu, palibe cha boma. Mukawononga bridge, nthawi ya mvula inoyo, ambulance, munthu adwala akadusa kuti? Muzapeza kuti mwathandizira kuti moyo wa munthu uwonongeke. Choncho tiye tiphunzire kuna kuti palibe cha boma. Ndalama zimene matolera MRA, ndalama zimene zimabwera ngati ngongole kuchokera parliament, ngongole zimapereka inu ndi ine ndi ana athu zapereka. Ndiye tisamalekerere anthu akuononga zinthu. Mchitidwe wombera anthu mmanja, big man, big man, chifukwa kuti ali ndalama zakuba, tisiyiretu. Tikuwadziwa anthu, anthu munaona MCP italowa mboma, all of a sudden kunapezeka kusanduka mabilionea. Ulendo uno DPP yabweranso, tisaonenso mabilionea. Ngati kuti akhale billionaire, apange justify kunena kuti ine ndalama zinazipeza motere. Ngati ili business, ationese marisiti kuti amalipira msonkho, chifukwa wa business amene salipira msonkho ndi amene si nzika yabwino. Lamulo kuyeneka ligwirepo ntchito. Choncho wina aliyense kudera kwathu tikamuona kuti walemera modabwisa, tiyambe kudabwa ndife. Momuombera mmanja zimenezo, tiyamba kufunsa mafunso. That is the only way we can make this democracy meaningful. Otherwise tizavotera anthu, kwachosa, kwavotera anthu, kumangosintha, ife tikhalabe pomwepo pomwepo. Tifuna maphunziro Malawi muno. Ana akapita primary school akalandire maphunziro abwino, ofanana ndi ena kwina kwake. Tifuna munthu akapita ku chipatala, apita ku Khonjeni, ku Nthalire, apita pa Ngabu, akapita meneko ku Chitipa, kukameme, akapeze kumene kuli kulera kuli mankhwala, osati ndalama za mankhwala zikali mtumba mwa munthu, agule magalimoto, tizimbombera mmanja kuti "Big man, big man." Ayi, zize pano za tonse. Timavota tonse, msonkho timalipira tonse. We don't have all the time on earth. I think we have addressed the most topical and burning questions. Ngati alipo, CDEDI is available. Inu ni mboni, ife sitimathawa funso, timakhala pompo. Malemu Lucius Banda anayimba nyimbo kuti munthu